Шупашкар йӗркеленнӗренпе 545 ҫул ҫитнине республикӑра пурӑнакансем тивӗҫлӗ шайра паллӑ турӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те хӑйӗн тӳпине хыврӗ. Яш чух ҫамрӑк чух ҫамрӑксен флешмобне ирттерчӗ. Шупашкар хула кунне тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Паян ҫак праҫнике йӗркелекенсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов чысларӗҫ. Шупашкар илемӗпе киленме, кунти телейлӗ халӑхпа паллашма хула кунӗ тӗлне тӗрлӗ хӑнасем килчӗҫ. Намибирен, Кыргызстанран, Шаолинь тата Мускав облаҫӗнчи Кубинкӑран. Чӑваш халӑхӗ хуть те хӑҫан та ӗҫченлӗхпе, тараватлӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Уявра вара чун каниччен савӑнма пӗлнипе. Ирхи зарядкӑра хула ҫуралнӑ кунне кӗтсе илсен Шупашкар кӳлемӗшне стрижи пилотсен ушкӑнӗ илемлетрӗ. Шывра хула кунӗ парус регаты, аквабайк ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Спорт тупӑшӑвӗсем хӗрӳ пулнӑран куракансене ҫумӑр та хӑратаймарӗ. Кикбокс енӗпе тӗнчен чемпионӗсем палӑрчӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗсем Шупашкарта пурӑнакансен кӑмӑлне тупма пултарчӗҫ. Раҫҫей халӑх артистки Лариса Долина халӑх кӑмӑллакан юрӑсене шӑрантарчӗ. Он придет, он будет добрым, ласковый, ветер перемен. Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче паян ҫак уява ҫывхартма, йӗркелеме пултарнисене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче хулана тирпей-илем кӗртекенсем, усламҫӑсем. Мӗншӗн тесен ҫак праҫнике ирттерме хула хыснинчен пӗр пус та уйӑрман. Вӗсене куншӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата хула мэрӗ Леонид Черкесов тав турӗҫ. Паян наградӑна тивӗҫнисен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн директорӗн ҫумӗ Юлия Стройкова та пулчӗ. Вӑл республика Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе сехетне тивӗҫрӗ. Регина Губайкина, Евгений Анисимов, Республика.